Олоҥхо дойдутун уран уустара. Суон сурахтаах Сунтаар олоҥхо дойдутун уран уустара. Иистэнньэҥнэрэ кэрэни кэрэхсээн, айан-тутан кэбистэхтэринэ, сылаас илиилэринэн угуттаан, ойуулаан-оһуордаан таһаардахтарына, киһи сөҕөр-махтайар, сүгүрүйэр айымньылара күн сирин көрөн киһи хараҕын манньыталлар, сүрэҕин долгуталлар, тулаҕын кэрэннэн толороллор. Сунтаар улууһа былыр-былыргыттан тарбахтарыгар талааннаах, илиилэригэр хатабыллаах, мындыр толкуйдаах уран уустарынан, иистэнньэҥнэринэн аатырар. Кэнники сүүрбэһи сүүрбэбиирис үйэҕэ саха иһитэ, мааны таҥаһа, сиэдэри симэҕэ күүскэ сайынна. Уустарбытын, иистэнньэҥнэрбитин, маастардарбытын Сергей Зверев Кыы уолунаатын холбоһуктаах түмэл түмэн үлэлэһэр. Уонна 2001 сылтан Сунтаар улууһун уран тарбахтаахтарын, норуот маастардарын түмсүүтэ айымньылаахтык үлэлиир. Бастакы халааччынан улуус архитектора, уран тарбахтаах уус Владимир Ильич Уаров 2005 сылга диэри түмсүүнү салайан кэлбитэ. Ол кэннэ күн бүгүҥҥэ диэри түмсүүнү Ксения Прокопьевна Семенова, улуус хонтуруоллуур учуоттуур балаататын бэрэссэдээтэлэ салайар. Бии улууска 11 түмсүү тимири маһыллатар, сиэлинэн-кылынан дьарыгырар уонна саха төрүт таҥаһын сабын, туттар малын тигэр. Аан дойду таһымыгар биллэр Сунтаар ситимэ, халайааччы Кириллина Антонина Степановна, кураторынан Саха Республикатын норуотун маастара, Саха Республикатын маастардарын сойуһун чилиэнэ Светлана Ивановна Петрова. Өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллибит Кутана нэһилиэгиттэн кылынан, сиэлинэн, кыбытыктаах тигиннэн дьарыгырар Ситии түмсүү, халайааччы Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастара Валентина Григорьевна Дьячковская хара көмүс. Бүлүүчээн нэһилиэгиттэн кылынан, сиэлинэн дьарыгырар саха саргыта халайааччы Саха Республикатын норуотун маастара Марфа Николаевна Контогорова. Сунтаартан сылгы симэҕин тигииннэн дьарыгырар Сарыал түмсүү халайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Альбина Алексеевна Федорова. Сахалыы ииһинэн дьарыгырар Кутана нэһилиэгин элбэх оҕолоохтор уонна доруобуйаланан хааччахтаах дьону түмэн Оһуор түмсүү үлэлиир. Халайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Сунтаар улууһун норуотун маастара Тамара Ивановна Оконешникова. Кыбытыктаах тигиннэн дьарыгырар. Элгээйин нэһилиэгиттэн Уран түмсүү халайааччыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Ксения Прокопьевна Семенова. Төрүт иһинэн дьарыгырар Тойбохой нэһилиэгиттэн Симэх түмсүү халайааччы Саха Республикатын норуотун маастара Валентина Васильевна Федорова. Күндэйэҕэ иис абылаҥа иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ халайааччы Августина Ивановна Евсеева. Киристээхтэн Дабай кылынан дьарыгырар түмсүү, халайааччы Ксения Яковлевна Константинова. Мааны эдьийдэр Светлана Петрова ыйыытынан кэрдиитинэн сайдар сахалыы таҥаһы өрө тутар саҥа түмсүү, халайааччы Анна Петровна Андреева. Мантанан эдэр эрчимнээх, тимири ыллатар Кылаан уус уолаттар түмсүүлэрэ, халайан үлэтэ сылдьар Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Баһылай Александрович Уаров. Сунтаар улууһун үрдүнэн бу күҥҥэ 200 илиилэригэр хатабыллаах уран тарбахтаахтар үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Олор истэригэр Саха Республикатын норуотун маастара 9 киһи уонна Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастара 38 киһи. 2001 сыллаахтан улууска Сунтаар улууһун норуотун маастара үрдүкү аат иҥэриллэр буолбута. Бу аат 102 киһиэхэ иҥэриллибитэ. 2015 сылтан Сунтаар улууһун уус-уран оҥоһуктарга маастара диэн сахалыы оҥоһугунан дьарыгырааччыларга иҥэриллэр улуус үрдүнэн бу күҥҥэ 35 киһиэхэ туттарылынна. Сунтаар улууһугар улуус баһылыга Анатолий Григорьев көҕүлээһининэн Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтата «Концепция возрождения и развития народного художественного промысла и кузнечного дела в Сунтарском улусе» диэн кэнсиэпсийэни ылынан уустары кытта утумнаах үлэни ыытар. Бу тосхол көмөтүнэн саха төрүт дьарыга сайдар, уустар араас таһымнаах быыстапкаларга кыттыыны ылаллар. Уустарбыт, иистэнньэҥнэрбит проектара олоххо киирэллэригэр төһүү буолар. Олоҥхо дойдутун уран уустара диэн коммерческайа суох тэрилтэ юридическай регистрацияны 2016 сыллаахха ааһан кэскиллээх үлэ барар. Сыл аайы уран тарбахтаахтары өйүүр сыаллаах араас граннар, тэрээһиннэр олохтоноллор. Холобур, аҥардас 2017 сыллаахха уран тарбахтаахтар олохтоох уустар дьарыктарын өйүүр биир мөлүйүөн суумалаах улуус баһылыгын грана олохтонон, олус элбэх проект олоххо киирбитэ. Бу сыл күһүнүгэр Григорий Савинов аатынан Сунтаардааҕы сынньалаҥ пааркатыгар ыһыах түһүлгэтигэр уран тарбахтаах уустарбытыгар анаан култуура саламтата атырдьах ыйын хүрбөтүөт күнүгэр 0119 бирикээһинэн этнопарк Сунтаар земля олоҥхо концепция олохтонон уус түһүлгэтэ балаҕаннаах, быыстапкалыыр павильоннаах тутуллубута. Бу түһүлгэ улуус баһылыгын гранынан тимир уустар 2019 сылга тимири уһаарар оһох туппуттара. Манна оскуола оҕолоругар Михаил Никитин, Спартак Петров, Баһылай Уаров хаһааччылардаах хас да сылын сайыҥҥы лааҕыр үлэлиир. Олоҥхо дойдунун уран уустарыгар аналлаах сүрүн тэрээһиннэрбит күөн күрэстэрбит олус элбэхтэр. Уон сыл устата тэриллибит Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэ, 2013 сыллаахтан Уйгу Чороон оһуора, Саргылаах салама, 2014 сыллаахтан Саха таҥаһын саргыта, 2018 сыллаахтан Тимир ууһун кистэлэҥэ, Дэгиттэр уус, 2019 сыллаахтан Оҕуруо оһуора онтон да атын тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Олохтоох Долгун Араадьаҕа нэдиэлэ аайы Уус утума диэн биэрии нөҥүө уустарбыт, кинилэр айар үлэлэрэ сырдатыллаллар. Онтон Мария Кавельяна Тускулаана Вячеслав Борисов ааптардаах Олоҥхо дойдутун уран уустара диэн сериянан уустары, иистэнньэҥнэри үйэтитии биэриилэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар барар. Маны таһынан Сунтаар Олоҥхо дойдута кинигэ көмүс сериятыгар уустарга туһааннаах номнуо икки кинигэ таҕыста. Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэ, Уран уус умсулханнаах аартыга диэн нэһилиэктэринэн уустары, кинилэр айымньыларын билиһиннэрэр альманах таҕыста. Улууска уустары өйүүр анал тосхоллоох. Кэскиллээх үлэ барара саха норуота омук быһыытынан ускуустубатын, материальнай култууратын үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хаалларара, кэнчээри ыччакка тиэрдэргэ сүдү күүс буолара саарбахтаммат. Сылтан сыл аайы уһанар дьоҕурдаах дьоммут үлэлэрин таһыма тупсан, сайдан, республикаҕа биллэр маастардар элбииллэрэ кэрэхсэбиллээх. Уран уус уһаммыта уруйданнын, хатабыллаах иистэнньэҥ кэрэ айымньыта айхалланнын. Сунтаар Олоҥхо дойдутун уран уус түһүлгэтэ төрүттэнэр үтүө күнүнэн эҕэрдэ!